Şömine sefası. Soğuk bir kış akşamı. Vakit henüz geç olmamasına rağmen hava karanlık. Rahat döşenmiş oturma odasında pencereden dışarıya bakıyor, lapa lapa yağan karı seyrediyorsun. Kalın, kuru odunların yandığı şömineden yayılan sıcaklık tepeden tırnağa sarıyor seni. Bu sıcaklık dalgasında kaybolma hissiyle direkt şöminenin karşısına, geniş, rahat kanepeye uzanıyorsun. Işığı açmak istemiyorsun. Alevlerden yayılan dalgalar odayı yeterince aydınlatıyor ve duvarlarda değişken şekiller oluşturuyor. Vücudunun bu sıcaklıkta eriyecekmişçesine gevşediğini hissediyorsun. Tatlı bir yorgunluk çöküyor üstüne. Odunlardan çıkan çıtırtılar bu sessizlik içinde hoş bir ninni mırıldanıyorlar kulağına. Bütün sıkıntılar da bu sıcaklık içinde eriyip yok olmuşlar sanki. Şu anda en ufak bir iz bile kalmamış onlardan üzerinde. İnsanı en uç saç telinden ayak parmaklarına kadar saran bu sıcak ortamda kendini çok huzurlu, dinlenmiş hissediyorsun. Ve gözlerini diktiğin şömineden yayılan şekillerden daha neler çıkarıyorsun, neler.